צאלט מען דף ק"ז עמוד ב' די משנה, לאמיר לערנען לעילוי נשמת אבי מורי רבי יוסף ברב חנא זכרי' עליו השלום, דערמאן די טעלעפאן sponsor רבי שיע פאסן לכבוד התורה ולומדיה, און נעמען די געלעגנהייט אודה השם מאוד בפי ושח רבים הללני דאנקען און לויבן די באשעפער איך האב שוין זוכה געווען צו ווערן א זיידע, א טאכטער, מיין איידעם האט געהאט א יונגל, זאל זיך פרייען אלעמאל איינער ביים צווייטן, איין שמחה צום צווייטן, זאל גיין די שטריימל א גאנצע וואך און די טאשנעס, די קעשענעס זאלן פלאצן מיט השפעות, מיט געלט און שוין. זאגט די הייליגע משנה, האומר לחבירו חצי שדה אני מוכר לך, איך פארקויף דיך, איך האב א פעלד, איך גיי דיך פארקויפן האלב, מען האט נישט געזאגט וועלכע האלב ער גייט פארקויפן, איז די הלכה cryptic words, אבער אזוי שטייט אין די משנה, משמנין ביניהן, מען וועט זען וואס די ווארט מיינט, ונוטל חצי שדהו גייט נעמען האלב פון זיין פעלד, די גמרא גייט מסביר זיין וואס דאס מיינט. next, טאמער זאגט ער חציה האלב פון די פעלד בדרום, אין די דרום זייט אני מוכר לך גיי איך דיר פארקויפן, ווייטער משמנין ביניהן גייט מען עס משמן זיין, מען וועט זען וואס ס'מיינט, ונוטל חציה בדרום מען גייט נעמען האלב פון דרום זייט. נאך א הלכה, והוא מקבל עליו מקום גדר, די seller דארף אים צושטעלן די פלאץ צו לייגן א fence, דאס הייסט, חוץ פון די האלבע פעלד, דארף די לוקח אים צושטעלן א שטיקעלע קרקע אינדרויסן פון זיין פעלד, אינדרויסן פון די buyer's פעלד, אז די לוקח זאל קענען לייגן דארטן א gate אז די חיות זאלן נישט קענען אריינגיין. פארוואס? ווייל אונז נעמען אן אז דער מוכר א רעגולער מוכר געבט אוועק האלב פון די פעלד, ער וויל אים אוועקגעבן אלעס וואס מען דארף האבן פאר די פעלד, און since די פעלד דארף יעצט האבן א gate ווייל ס'איז פריער געווען א גרויסע פעלד, מען האט עס יעצט צוטיילט, אז די מוכר גייט עס צושטעלן פאר אים as well. נאו that's only ווייל מען האט גע split א existing פעלד וואס איז געווען איינס, מען האט עס צוטיילט פאר צוויי. איינמאל דו פארקויפסט א גאנצע פעלד דארפסטו נישט צושטעלן קיין gate, you give 'em what it is, whatever it is it is, you deal with it, איך האב גארנישט מיט די פעלד. דא היות מען האט דא צוטיילט א האר, מען האט דא צוטיילט א פעלד אין צוויי, דארפסטו צושטעלן די מוכר און די דארפסטו צושטעלן די גדר, די מוכר גייט עס דארפן טון אויף זיין חלק. נאר אפילו אויב די האט א שטיקעלע קרקע גלייך לעבן דעם, דארף ער אים דארף נישט געבן קיין שטיקעלע גדר לעבן דעם. in other words טאמער די מוכר האט נאך א פעלד לעבן דעם, נישט קיין חילוק, איך פארקויף דיך א גאנצע unit, דארף א גאנצע box, א גאנצע case, דארף איך דיך נישט צושטעלן קיין שום פלאץ פאר א גדר. נאר חוץ פון דעם, חוץ פון די gate דארף מען צושטעלן חריץ, א גרויסע ditch, און בן חריץ, א קליינע ditch. די גמרא וועט מסביר זיין וואס האט each ditch געטון. וכמה חריץ, ווי ברייט איז די ברייטע קריץ? ששה טפחים זעקס טפחים. און בן חריץ, די קליינע קריץ, ווי ברייט איז עס? די narrow one, שלושה נאר דריי טפחים. אמר רבי חייא בר אבא אמר רבי יוחנן, לוקח נוטל כחוש שבו, די buyer גייט באקומען די שוואכערע האלב, די seller גייט בלייבן מיט די בעסערע האלב, מ'רעדט וועגן א האלבע פעלד, וועלכע גייט ווער באקומען? די buyer גייט באקומען די שוואכערע, די seller גייט באקומען די בעסערע. יעדער האלט אזוי? קודם די מהלך גייען מיר אזוי לערנען, לאמיר קודם זען. לאמיר זען, נעמסט מיר צו די ווערטער, אז דו קוקסט דיר פאר מיט א מיט א די special גמרא דארטן, you know it's not fair, you know it's not, איך פארשטיי אז ס'גייט א לאנגע טאג, איך בין אביסל שפעט אבער דארף נישט צונעמען די גאנצע שיעור. in other words, די האלבע פעלד וואס מ'רעדט דא וועגן, רעדט מען נישט exactly 50 percent אין square footage פון די פעלד, נאר מ'רעדט וועגן האלב פון די שוויות פון די פעלד. קומט אויס יעדע איינער גייט באקומען א equal value אין די פעלד, אבער וועלכע פון די צוויי איז בעסער, דאס גייט די מוכר באקומען, די לוקח גייט באקומען די שוואכערע פון די value אין די פעלד. לאמיר עס explain ען אין היינטיגע צייט. א bungalow colony. היינטיגע bungalow colonies איז דא די וואס האבן די brand new הייזער, און ס'דא וואס האבן די אלטע פארקראכטע הייזער פון זעכציג יאר צוריק. so מסתמא די value just for argument's sake לאמיר זאגן צוויי נייע brand new buildings זענען דריי שטאק און האט שלום בעק'ס cameras אינעווייניג איז valued equal צו צען אלטע וואס זענען געבויט געווארן אין די sixties. so ער זאגט איך געב דיך האלב פון די colony, האלב פון די property, קען עס מיינען איך גיי נעמען די צוויי נייע, די מוכר גייט בלייבן מיט די צוויי נייע, און די buyer גייט בלייבן מיט די צען אלטע, דאס מיינט משמנין ביניהן, מען גייט גיין value wise, מען גייט עס אפשאצן וויפיל יעדער איינער גייט באקומען און ס'גייט זיין האלב. אמר ליה רבי חייא בר אבא לרבי יוחנן, האט רבי חייא בר אבא געזאגט צו רבי יוחנן, והא אנן משמנין ביניהן תנן, די משנה זאגט משמנין ביניהן, לכאורה מיינט עס לוקח און די מוכר גייען זיך צוטיילן across the board, פון די עידית, פון די זיבורית, אלעס גייט זיין equally, מען גייט עס צוטיילן exactly, in other words לויט רבי חייא בר אבא די ווארט משמנין וואס שטייט אין די משנה מיינט א לשון פון שימור, אפשאצן, און based אויף דעם גייט מען זאגן משמנין ביניהן, זיי גייען זיך צוטיילן equally די חלקים פון די פעלד, זיי גייען נעמען equally פון די גוטע, equally פון די שוואכע, די מוכר גייט געבן צו די לוקח האלב פון די פעלד אין value און quality as well, יעדער איינער גייט באקומען די equal חלק. זאגט רבי יוחנן, אמר ליה האט רבי יוחנן געזאגט צו רבי חייא בר אבא. עד דאכלת כפנייתא בבבל, בשעת דו האסט געעסן טייטלען אין בבל, I guess היינטיגע צייטן וואלט מען געזאגט די אמעריקאנער, בשעת עס האט זיך געגעסן פיצא און french fries, האבן אונז אין ארץ ישראל געלערנט תורה. איז תרגימנא מסייפן, האבן אונז אין ארץ ישראל געלערנט די end פון די משנה. דו ביסט געווען busy מיט גשמיות, we were busy אין בבל, און געווען busy די חוץ לארץ'ניקעס. יא, איך האב געהאט א מגיד שיעור אין ארץ ישראל, ער האט חוזק געמאכט פון די אמעריקאנער בחורים, די אמעריקאנער בחורים, עוף איז זיי נישט גוט, chicken דארפן זיי האבן. יא, so so, בשעת עטס האטס געגעסן, בשעת עטס האטס געגעסן דארטן טייטלען, האבן אונז געלערנט די גמרא, די קטנים אונז האבן געלערנט אין א משנה, סיפא, ביי די משנה האט מען געלערנט אין די סיפא, חציה שבדרום אני מוכר לך, איך פארקויף דיך האלב פון די פעלד פון דרום זייט, משמנין ביניהם גייט מען עס אפ גייט מען עס משמין זיין, ונוטל חציה בדרום, די משנה פירט אויס אז די buyer גייט נעמען טאקע די חציה בדרום. now אויב ס'איז אמת אזוי ווי דיינע ווערטער, אז ווען ער פארקויפט דיך האלב מיינט עס האלב literally פון די שטח, און משלם ביניהם גייט מיינען אז מען צוטיילט זיך equally אין די value און די גוטע חלקים פון די פעלד און די שוואכע חלקים פון די פעלד, וויאזוי גייסטו מסביר זיין די סיפא פון די משנה? וואס מיינט משמנים ביניהם? ואמאי משמנים ביניהם? פארוואס דארפן זיי זיך צוטיילן equally? והא חציו בדרום אמר ליה, ער האט אים געזאגט specifically איך פארקויף דיך די דרום זייט פון די פעלד, סיי טאמער ס'איז בעסערע חלקים סיי טאמער ס'איז שוואכערע חלקים. זאגט רבי יוחנן אלא נאר וואס דאן גייט מען מוזן לערנען פשט לדומה, גייסט לערנען פשט אין די סיפא ווען די מוכר זאגט איך גיב דיך די חלק הדרום פון די פעלד לגבי די value פון די פעלד, אין other words, איך גיי דיך געבן א חלק פון די פעלד equal צו די האלב פון די דרום זייט, ממילא קען ער choose ן any פלאץ אין די פעלד און אים געבן פאר די value אויף די דרום חלק פון די פעלד. ער זאגט אים קום לאמיר check ן די square footage פון די דרום half אויף די פעלד, לאמיר check ן וויפיל דאס איז ווערט, איך גיי דיך געבן די value פון די דרום האלב פון די פעלד, from the worst part possible וואס איך גיי דיך געבן, וואס איך גיי טרעפן אין מיין פעלד. so למשל ביי די bungalow colony, ער זאגט דרום זייט גייט מען check ן וועלכע structures שטייען אין די דרום זייט, איז עס א נייע structure, איז עס א אלטע structure, based אויף די value פון whatever איז אין די דרום זייט, גיי איך דיך געבן ממש פון די שוואכסטע סחורה, ווייל איך האב א רעכט דאס צו טון. און דאס גייט מען לערנען פשט אין די סיפא. אויב אזוי הכא נמי, די ווען מען רעדט וועגן די רישא לדומה גייט עס אויך מיינען איך גייט געבן האלב פון די value פון די פעלד מיינט עס לגבי די געלט און ער קען אים געבן די שוואכסטע חלק פאר די value אויף האלב פון די פעלד און איבערלאזן די עידית פאר זיך אליינס. now obviously אויב בשעת די מכירה האט ער געזאגט בפירוש איך וויל די שטיקל פעלד this longitude און this alt this נאכאמאל אויסגעמישט די longitude און די longitude און אין באבוב האט מען געזאגט longitude און latitude okay דו קענסט זאגן וויאזוי דו ווילסט איך ווייס נישט וואס טוט זיך דארט on the other side of the fence שלום it's the attitude that's the bottom line yes so דעמאלס איז קלאר אז ער געמיינט די חלק ממש און דעמאלס גייט מען נישט משנה זיין ס'איז נישט נוגע די גאנצע דין פון די משנה אונזער משנה רעדט זיך ווען מ'רעדט אויף א פארעווע וועג מ'האט נישט געזאגט exactly די details דעמאלס גיי איך זאגן אז איך גיי אים קענען געבן אפילו פון די שוואכערע סחורה. האט רב שיע אים דא געפרעגט א באמבע קשיא, לכאורה וואס פארוואס וואס איז בכלל דא די וואס גייט דא פאר, לכאורה איז דאך דא די famous מחלוקת צו א מוכר בעין יפה מוכר צו א מוכר בעין רעה מוכר, פארוואס זאל מען נישט זאגן לכאורה זעהן מיר פון די משנה אז א מוכר בעין רעה מוכר, ער קען אים געבן פון די שוואכסטע סחורה, לכאורה האבן מיר א ראיה פון די משנה מוכר בעין רעה מוכר. זאל לאמיר מחלק זיין, ביי יענע מחלוקת רעדט מען איינער פארקויפט א גאנצע פעלד, די שאלה איז did he include די בור ודות, די גריב, די ditch and די stage לאמיר עס רופן, אדער די דרך צו די פעלד, איז דא די מחלוקת צו בעין יפה צו בעין רעה. מה שאין כן ווען מען נעמט א פעלד אויף צוויי חלקים, ער לאזט איבער א חלק פאר זיך, ער לאזט איבער א חלק פאר די לוקח, איז זיכער אז די עין יפה גייט זיין פאר זיך אליינס. כלפי זיך אליינס וויל ער זיכער די בעסטע, ער גייט נעמען די בעסטע פאר זיך אליינס, איז יעדער איינער מודה פאר אז ווען ער רעדט וועגן אים אליינס האט ער זיכער אינזין געהאט צו נעמען די בעסטע און געבן פאר די לוקח די שוואכע. דארט ווען מען רעדט מען פארקויפט א גאנצע זאך, האב איך א שאלה צו בעין יפה צו בעין רעה, צו איך include די עקסטרע שאר ירקות די side dishes אדער נישט. סוף כל סוף א מענטש האט זיך ליב מער ווי any אנדערע מענטש אין די גאנצע וועלט. מען זאגט נאך פון די קאצקער, ער האט גערעדט זייער זייער קורץ, האט ער געזאגט ואהבת לרעך כמוך, זאגט די פסוק זאגט ואהבת לרעך כמוך, כמוך? כמוך! like, וואס מיינט דאס? האט ער געזאגט אזוי, די תורה רעדט די מצוה פון ואהבת לרעך כמוך, קומט א פרומער און ער זאגט, איך דארף נישט ליב האבן א צווייטער מער פון זיך אליינס? כמוך? really? only אזוי ווי דיר? אויף דעם איז די תירוץ כמוך, יא אזוי ווי דיר. זאגט אזוי, שאץ נישט אונטער ווי שטארק דו האסט דיך ליב, דו האסט דיך ליב מער מער ווי anybody else, זאל איינער דיך נאר try ען צו פארשעמען אין בית מדרש וועסטו זען וואס עס געשען, לאמיר זאגן וועסט אים נישט צוריק שלאגן אין בית מדרש, ווי depressed דו גייסט זיין ווייל ער האט דיך אנגערירט די קרוין, so האסט דיך גאנץ פיין ליב, האב אים נאר ליב אזוי פיל ווי דו האסט דיך אליינס ליב, will be very satisfied with that, די תורה וועט זיין fully satisfied וועסט באקומען א שכר אזוי ווי ס'דארף צו זיין. געשטאנען אין די משנה, מקבל עליו מקום גדר, דארף מען צושטעלן פלאץ פאר די fence ווען מען צוטיילט די פעלד, די fence, חריץ, א גרויסע קריץ אין דער ערד, א ditch, ובן חריץ א קליינע א שמאלע. תנא האבן געלערנט אין א ברייתא, חריץ מבחוץ, די לאמיר picture ען די setup, so די fence גייט זיין ביי די border פון די פעלד, חריץ די ברייטע. ditch גייט זיין מבחוץ אינדרויסן פון די fence, right? Past די fence, די property איז דא, די fence איז דא, so די ברייטע גייט זיין מער פון דעם. ובן חריץ, די קליינע ditch גייט זיין מבפנים צווישן די fence און צווישן די גרויסע ditch. Right? In between. די most inner איז די gate, די most far איז די גרויסע קריץ, אינצווישן די gate און די קליינע קריץ, און די גרויסע קריץ איז דא די קליינע קריץ, וזה וזה אחורי גדר but ביידע קריצן, ביידע חריצן גייען זיין past די fence. ק"ח עמוד א', פארוואס? Or, correct. It's gonna be into די מוכר'ס property, פארוואס? כדי שלא תהא חיה קופצת, ס'זאל נישט קענען זיין א חיה וואס זאל קענען ארויפשפרינגען. די סמ"ע לערנט, מ'רעדט דא וועגן א weasel, א נמיהו, און א weasel איז something in between א rat און א skunk size, עפעס אזא סארט size, דאס פלעגן קאלע מאכן די תבואה. So מ'האט דאס געטרייט צו avoid ן, ממילא האט מען געמאכט די fence, א קליינע ditch און א גרויסע ditch. פרעגט די גמרא, וואס דארף איך האבן די קליינע ditch? ליעביד חריץ זאל מען מאכן די גרויסע, ולא ליעביד בן חריץ, איך דארף נישט האבן די קליינע, shouldn't that be enough? זאגט די גמרא, איידי דרווח קיימא בגויה וקפצה, היות די גרויסע ditch איז ברייט גענוג, קען ער שטיין דארטן and he could crunch down and take a leap, פון דעם ממילא פעלט אויס ס'זאל זיין אפגערוקט אביסל מער און ס'זאל נישט זיין אזוי נאנט. פרעגט די גמרא, אויב אזוי וליעביד בן חריץ זאל מען מאכן די קליינע, ולא ליעביד חריץ מ'זאל נישט מאכן די גרויסע, אויב דו ווילסט זיין אפגערוקט that's good enough, מאך נאר די קליינע נישט די גרויסע. זאגט די גמרא, איידי דקטין קיימא אשפתיה וקפצה, since די קליינע איז אזוי שמאל, קען ער שטיין דארטן ביי די עק און פון דארטן שפרינגען, ממילא האט מען געדארפט האבן א גרעסערע to avoid that. נאר וכמה בין חריץ לבן חריץ, וויפיל פלאץ האט מען געדארפט האבן צווישן די גרויסע קריץ און די קליינע חריץ, טפח איז אינצווישן זאל זיין א space פון א טפח. אין other words, קומט אויס דער מוכר וואס פארקויפט א חלק פון זיין פעלד, דארף מען צושטעלן נאך 10 טפחים חוץ פון דעם. די זעקס פאר די גרויסע חריץ, דריי פאר די קליינע חריץ, און א טפח אינצווישן, א total of 10, ממילא גייסטו avoid ן אז מ'זאל נישט קענען אריינקריכן. אין other words, תיכף אינדרויסן פון די גדר, האט מען געמאכט א קליינע חריץ פון 3 טפחים. נאכדעם, היות ס'איז אזוי שמאל, קען נישט די weasel אריינגיין דארטן און jump ן פון דארט. נאכדעם האט מען געמאכט א space פון א טפח, ממילא קען די נמיהו נישט שטיין דארט אינצווישן אן דאס טפח, און נאכדעם א גרויסע חריץ וואס איז ברייט ו' טפחים. ממילא אפילו די נמיהו גייט שטיין אין די גרויסע גריב, היות ס'איז שוין אפגערוקט פון די fence, אויב אזוי גייט ער שוין נישט קענען ארויפשפרינגען on top of די fence. זעט אויס דאס איז געווען די main bother, די main פגע רע, די main מזיק פון די פעלדער איז געווען א נמיהו, so we did a patent, מ'זאל עס קענען avoid ן. On that note, שלום בעק, הדרן עלך בית כור, הדרן עלך בית כור, הדרן עלך בית כור. מזל טוב. Was 9 months before. זאגט די הייליגע משנה. Okay, מ'גייט אנהייבן א נייע פרק. מ'גייט לערנען 30 בלאט פון הלכות ירושה. Now, 30 בלאט בעצם, שכחתיך אריאל איז כבד, ס'דא עטליכע מסכתות, ס'דא עטליכע מסכתות זענען בערך אזוי גרויס, אביסל קלענער, אביסל גרעסער. Obviously, ס'איז א גרויסע חלק פון חושן משפט איז גע based אויף די פרק, און א גרויסע חלק פון די דיני תורה קומען ארויס ממש פון די גמרא פון די גמרות. So די תורה זאגט, די closest יורש צו א מענטש, ירש'נט זיין ירושה. די closest relative, whoever it is, ער גייט ירש'נען. So אויב אזוי, אויב א certain מענטש ירש'נט א מענטש, ירש'נט א קרוב, דעמאלטס לכאורה וואלט עס געדארפט גיין backwards as well. אויב יענער איז געשטארבן וואלט ער געדארפט אים ירש'נען ווייל ס'איז די closest מענטש. טאמער ער ירש'נט אים נישט, וואלט ער אים נישט געדארפט ירש'נען. די משנה גייט מגלה זיין דא א יסוד, ס'איז נישט אזוי. ס'איז דא עטליכע קרובים וואס קענען ירש'נען, און ס'איז דא עטליכע וואס קענען נישט ירש'נען. די גרויסע יסוד וואס מען דארף געדענקען, און דאס גייט זיין נוגע פאר די גאנצע פרק. ס'קומט צו ירושה, גייט מען אלעמאל נאך משפחת האב. לאמיר מדייק זיין, צד אביו, די זייט פון די טאטע. נישט משפחת האם די מאמע זייט, דווקא די טאטע זייט. אבער דאס האט שוין נישט קיין שייכות צו ס'איז א זכר צו א נקבה. ווייל אסאך מאל קענען צוויי שוועסטערס ירש'נען איינע די צווייטע, און אסאך מאל קענען צוויי ברידערס נישט ירש'נען איינע די צווייטע. טאמער די שוועסטערס זענען פון איין טאטע, ס'איז נישטא קיין ברידערס, גייען זיי ירש'נען איינע די צווייטע. למשל אויב ס'איז נישטא קיין ברידערס, right, דאמאלס גייען די שוועסטערס ירש'נען. ביי ברידערס פון איין מאמע גייט מען נישט ירש'נען איינע די צווייטע, ווייל די מאמע האט נישט קיין שייכות, it doesn't connect and make it a family. דער רמב ם, sorry, דער רמב ם שרייבט אין הלכות ירושה, ברענגט ארויס א געוואלדיגע point, ס'קען אמאל זיין א איר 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 אייניקל, בת אחר בת אחר בת אחר בת אחר בת, זאל ירש'נען, און א טאכטער זאל נישט ירש'נען. וויאזוי? אויב זיי זענען ברודער און שוועסטער, די ערשטע איז געווען א זון, די ערשטע בת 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 איז געקומען פון א זון, אויב אזוי ער איז די יורש, ער איז שוין לאנג טויט. און אלע אייניקלעך די ביז זעקס דורות אזוי ווי רב אלישיב זעקס דורות אראפ האבן שוין נישט געלעבט. די טאכטער איז דא עפעס א אלטע באבע סרח וואס איז 106 יאר אלט וואס לעבט נאך, אבער זי איז א טאכטער. די יורש איז געווען די טאטע. ס'איז געווען א, ס'איז געווען א זכר, אפילו דער זכר לעבט שוין נישט בשעת זיין מאמע איז נפטר, זיין טאטע איז נפטר געווארן, גייט עס נאך אלץ גיין צו די איר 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 אייניקל. דאס מיינט נישט אז די איר איר אייניקל איז closer ווי די ווי די טאכטער. נאר לגבי ירושה גייט מען נאך משפחת האב, איז איינמאל ס'דא א טאטע involved, it goes down to that. כ'הער נישט. ס'איז געווען איינמאל ס'איז געווען א זון. א ברודער מיט א שוועסטער, די זון איז שוין נישט דא. יעצט ער האט אבער א bunch פון דורות פון טעכטער. נישט קיין חילוק, no difference. ווייל א זון ירש'ט א מאמע אויך. ברודער און א שוועסטער, if the but the first generation the daughter of the נפטר lives, there's. אדער די sons יורש. ס'איז משפחת אביו, משפחת אביו נישט משפחת אמו. But since ס'איז דא, since ס'איז דא אבער א משפחת הבן. יא, יא, fine, the male figure, yes. זאגט די הייליגע משנה, יש נוחלין, ס'דא קרובים וואס קענען ירש'נען פון זייערע קרובים ווען זיי שטארבן, ומנחילין, און די זעלבע וועג גייען זיי צוריק געבן טאמער זיי זיי מאכן ירש'נען. ויש נוחלין, ס'דא וואס ירש'נען ווען זיי שטארבן, ולא מנחילין, זיי געבן עס נישט צוריק. Correct. ס'איז א one way valve, very good. ס'דא וואס מנחילין, זיי מאכן ירש'נען, ולא נוחלין, אבער זיי ירש'נען נישט זיי. ס'דא נוחלין, לא נוחלין, וואס נישט זיי ירש'נען ולא מנחילין. און די משנה גייט מסביר זיין each פון די פעלער. ואלו נוחלין ומנחילין. וואס זענען די רעגולער פאל, די traditional פאל, די ירש'נען און זיי מאכן דעם ירש'נען, הוא אב את הבנים, די טאטע ירש'נט די קינדער, טאמער זיי האבן נישט קיין קינדער, און זיי מאכן אויך זיי ירש'נען, אדער אויב די זין זענען געשטארבן אין די חיים פון די טאטע, ירש'נט ער זיי, אויב זיי האבן נישט געהאט קיין קינדער. אויב זיי האבן נישט געהאט קיין קינדער גייט עס צוריק ארויפגיין, אויב ער איז געשטארבן בחיים גייט ער זיי מאכן ירש'ן און עס גייט גיין צו די קינדער. Now obviously ס'איז נאר ווען די קינדער האבן נישט געהאט קיין קינדער, דעמאלטס גייט עס צוריק ארויפגיין צום טאטן, but טאמער האט ער געהאט זין, טעכטער, אייניקלעך, נישט קיין חילוק וויפיל generations, גייט עס גיין פאר די טאטע, it's gonna go downward נישט upwards. והבנים את האב, דער דין איז parallel צו די פריערדיגע פאל פון האב את הבנים, נאר די תנא וויל אונז לערנען ווייל ער וויל אונז זאגן די חלק אלע פעלער פון נוחלין און מנחילין, און ממילא כאפט שרייבט עס ארויס נאכאמאל. ס'דא אבער וואס זאגן, תוספות זאגט, אז ער וויל אונז דא דרוקן א point אז ס'דא בנים און בנות, ווען ס'דא זין און טעכטער, די זין גייען ירש'נען נישט די טעכטער, as improper as impolitically correct as it sounds, אזוי שטייט אין די תורה, אזוי איז די הלכה פון די תורה, אפילו היינטיגע צייטן איז דא אסאך וואס שרייבן, זיי ווילן יוצא זיין ירושה מן התורה, שרייבן זיי אז די ספרים לאמיר זאגן גייט מען מקיים זיין ירושה מן התורה, די בכור נעמען double, די טעכטער נישט, but everything else, דאס איז שוין מער 2024, 2025, וויל מען אז יעדע איינער זאל זיין equal, מען זאל זיך נישט קריגן, יעדע איינער זאל מוותר זיין, און יעדע איינער זאל האבן א equal חלק, האפענטליך אז מען האט זיך נישט געקריגט בחיים איז דא א chance אז מען זאל זיך נישט קריגן לאחר החיים, אבער טאמער האט מען זיך געקריגט בחיים there's not a chance אין הצלה אז ס'זאל קענען ארבעטן. Now והאחין מן האב, ברידערס פון איין טאטע, נוחלין ירש'נען און מנחילין, און זיי קענען זיך מאכן ירש'נען ס'קען גיין ביידע וועגן אויב ס'איז נישטא קיין קינדער. The next level, האיש, דער זון, ירש'נט את אמו, זיין מאמע. והאיש, א מאן, ירש'נט את אשתו, זיין פרוי. ובני אחיות, די זין פון שוועסטערס פון די טאטע, נוחלין ולא מנחילין. In other words, nephews ירש'נען זייער פעטער, obviously, אויב די פעטער האט נישט געהאט קיין זון אדער נענטערע קרובים, even though ס'איז נאר זייער פעטער דורך די מאמע. אבער אויב דער פעטער גייט קיינמאל נישט ירש'ן קיין nephew, ווייל ס'דארף אדורכגיין זייער מאמע וואס איז זיין שוועסטער, that's a one way valve, האט מען געשמועסט ס'גייט נישט אדורכגיין די מאמע. סאו ס'גייט ארויף צו די זיידע, ירש'ט ער נישט די נפטר, ירש'נט ער זיין טאטע, that could work. Now again, even though ס'איז נישט politically correct, מן התורה קען א פרוי נישט ירש'ן איר מאן, אדער א מאמע ירש'נען איר זון, it doesn't work, ס'ארבעט נישט. די third level איז געווען, האשה את בניה, א פרוי קען ירש'נען, א פרוי קען מאכן ירש'ן אירע קינדער, והאשה את בעלה, ואחי האם, די ברידערס פון די מאמע, די ברידערס פון די מאמע, פון די טאטע'ס זייט, דאס הייסט דער פעטער, דורך דעם וואס ער איז א ברודער פון די מאמע, און די מאמע און די פעטער האבן געהאט איין טאטע. Okay, איז הלכה מנחילין, זיי מאכן ירש'נען ולא נוחלין זיי גייען נישט ירש'נען. זיי געבן עס נישט איבער. די פערדע שיטה איז געווען, די פערטע מדריגה איז געווען, והא אחים מן האם, ברידערס פון איין מאמע וואס זענען נישט פון איין טאטע, לא נחלין, they have no connection לגבי ירושה, נישט זיי ירש'נען, ולא מנחילין, נישט זיי מאכן ירש'נען. פרעגט די גמרא מאי שנא דקתני האב את הבנים, פארוואס האט די משנה אנגעכאפט די פאל, די ערשטע פאל ברישא, פארוואס שרייבט געווענליך ארבעט עס ליתנו הבנים את האב ברישא, it's more common אז א זון ירשנט א טאטע ווי איידער א טאטע ירשנט א זון, ס'איז הפכתא מספדי למחול, ס'איז די פארקערטע וועג, ס'איז נישט די נארמאלע וועג פון שבעה, usually גייט א זון באגלייטן א טאטע האפענטליך. זאגט די גמרא חדא number one. פארקערט, די גמרא איז מסביר די קשיא. חדא דאתחולי בפורענותא לא מתחלינן, מען הייבט נישט אן מיט קיין שלעכטע זאך, א טאטע ירשנ'ט נאר נישט ירשנ'ט א קינד נאר ווען דער זון האט נישט געהאט קיין קינדער. אויב אזוי ס'איז א קללה אז א זון זאל שטארבן אן קינדער, וואלט מען געדארפט לערנען קודם די regular פאל ווי א זון ירשנ'ט דער טאטע. גייט ער נישט באקומען. Correct. יא. ועוד, קוף חית עמוד בית, ועוד, נאך א זאך, כדכתיב אזוי ווי שטייט אין פסוק, אנהייב די פרשה פון ירושה, שטייט אין פסוק, איש כי ימות, א מענטש וועט שטארבן, ובן אין לו, איז דעמאלס והעברתם את נחלתו לבתו, זאל מען איבערגעבן זיין ירושה צו זיין טאכטער, איז משמע אבער טאמער האט ער יא א זון, ווער גייט ירש'נען? דער זון גייט ירש'נען. און just like ביי די פרשה פון ירושה האט מען אנגעהויבן ווען א זון ירש'נט, וואלט די משנה געדארפט אנהייבן ווען א זון ירש'נט. ענטפערט די גמרא, ותנא, די תנא פון די משנה האט קודם געשריבן די טאטע, איידער דאתו ליה מדרשא חביבא ליה, היות ס'שטייט נישט אפען אין די תורה, if you don't mind please press ignore שיעור, היות ס'שטייט נישט אין די תורה אז א טאטע ירש'נט א זון, מ'האט עס ארויסגעלערנט פון א דרש, מ'וועט באלד זען וואו מ'האט עס ארויסגעלערנט, ממילא האט די תורה ערשט געשריבן די ירושת הבן פאר די ירושת הבן, ווייל וואס שטייט אפן אין די תורה? אין די תורה שטייט אפן וועגן א זון וואס ירש'נט א טאטע. דאס שטייט אפן אין די תורה. איך וויל דיך ווייזן אהין א חידוש. א חידוש וואס קומט אן שווער, האט די גמרא מער ליב, אז א טאטע ירש'נט א זון. ס'לערנט ארויס פון א דרשה, ממילא האב איך דאס געשריבן ערשט. נאר די reason פארוואס טאקע ירש אז א טאטע ירש'נט א זון שטייט נישט בפירוש אין די תורה, ווייל מ'האט נישט געוואלט רעדן וועגן פורעניות. אדער, at that point, זאגט דער רמבן, איז נישט געווען אזא פאל, ביי די דור המדבר איז נישט געווען אזא פאל. נישט געווען אזא פאל וואס א טאטע האט איבערגעלעבט א זון, אבער לכאורה איז זייער שווער, ס'איז דא א famous טאטע וואס האט יא איבערגעלעבט זיינע קינדער, אהרן הכהן האט פארלוירן צוויי פון זיינע קינדער, אבער זיי זענען וואס? זיי האבן נישט קיין שי בנים לא היו להם. שטייט ווער? אדם. אדם האט פארלוירן א זון און ער האט יא געהאט קינדער. שטייט אבער נישט וועגן ירושה. פון די ערשטע טאג נאך שווימען. Okay, אבער לכאורה לכאורה רעדט מען נאר וועגן באי הארץ, און היות אהרן הכהן, אזוי איז דער רמבן שרייבט אויך אזוי דאכט מיר אז היות אהרן הכהן האט נישט איז נישט געווען מבאי הארץ ממילא wasn't applicable איז זיכער אדם הראשון אויך נישט. ס'איז געווען נאך איינס. די טאטע פון צלפחד. שטייט צלפחד בן חפר. יהודה, יהודה האט אויך פארלוירן קינדער. אמת, אבער נישט געווען מבאי הארץ, במילא רעדט מען נישט דערוועגן. מען רעדט דא וועגן לוויות אביסל, אביסל morbid גמרות, די צייטן פון ר' שלמה קלוגער איז אין די עיר בראד האבן זיך אנגעהויבן דארטן די משכילים, די משכילים, די רעפארמער, די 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 חברה וואס האבן געוואלט change ן change ן זאכן, זיי האבן אנגעהויבן טראגן די מתים אין א nice formal beautiful hearse, ניין די hearse איז געווען די issue אז א פערד האט געטראגן, ביז דעמאלטס האט מען זיך געטראגן אויף די פלייצע, זיי האבן געוואלט change ן אז מען זאל מען זאל טראגן פערד און וואגן מיט שיינע curtains ס'זאל זיין ביי ס'זאל זיין זייער בא'טעמ'ט. Now רבי שלמה קלוגער האט געמאכט א גרויסע מחאה אקעגן דעם, ער האט מוחה געווען, און מתחדשים זענען געלאפן צו די government מסר'ן אז ער שטערט פאר א זאך וואס וואס גייט אים אן, וואס מישט ער זיך אריין, מ'האט decided ס'וועט זיין א court case, און זיי האבן געזאגט אז ביז דעמאלטס זאל מען נישט שטערן די קיין שום מתים, זאל מען שטערן קיין לוויות. חברה קדישא איז געקומען צו רבי שלמה קלוגער און פרעגט וואס טוט מען, וואס גייט מען טון ביז די court case? זאגט ער זארגט זיך נישט, ביז דעמאלטס וועט נישט זיין קיין שום לוויות. אז די חידוש איז געווען ס'איז אפילו נישט געווען קיין נייפל דעמאלטס, געווען zero, zero zero מתים. האט זיך געשטעלט דארטן פארן שופט, פארן פרץ, פארן כ'ווייס נישט וואס, און פרעגט רבי שלמה קלוגער וואס איז די מקור צו דער שיטה אז מ'דארף עס טראגן אויף די פלייצע? האט דאס שטייט אפן אין תורה ביי יעקב אבינו, וישאו אותו בניו, זיי האבן אים געטראגן, געטראגן מיינט בכתף, אויפן פלייצע, ממילא שטייט אפן אין תורה, און די גוים האבן אויך געגלייבט אין די תורה, right, אין די Old Testament, ממילא they accepted that, און מיט דעם איז בטל געווארן די גזירה, מען האט מער נישט געבאדערט. Okay. Okay, thank you. Now, ווי איז די טאקע די דרשה לגבי די טאטע זאל ירש'נען? פרעגט די גמרא, מאי דרשה, ווי זעט וואס איז די מקור צו די הלכה? דתניא אונז האבן געלערנט אין א ברייתא, שטייט אין די פרשה פון נחלות, ונתתם את נחלתו לשארו הקרוב אליו, צו די closest relative. דרש'נט די גמרא שארו זהו אב, די closest איז די טאטע, מען זעט אין פסוק שאר אביך הוא, די טאטע איז referred as שאר כי אם לשארו הקרוב אליו לאמו ולאביו, האבן מיר multiple פסוקים אז שארו referred צו די טאטע, אז אמאל איז דא וואס די טאטע ירש'נט זיין זון. מלמד זעסטו פון דעם שהוא אב קודם לאחין, ווען ס'קומט צו ירושה גייט א טאטע, אויב ס'נישטא קיין זון obviously, ס'נישטא קיין קינדער, גייט א טאטע ירש'נען פאר זיינע ברודערס. און היות דער טאטע קומט פאר די ברודערס, יכול וואלט איך געוואלט מיינען, יהא קודם לבן, אפשר אפילו אויב דער נפטר האט א זון זאל עס אויך גיין צו אים, תלמוד לומר שטייט אין פסוק, הקרוב קרוב קרוב קודם, הקרוב, דער קרוב קרוב קודם, whoever is for before, whoever is closer קומט פריער, און היות א זון איז נענטער ווי א טאטע, ממילא גייט ער עס באקומען, קומט ער פאר anybody else פאר די סיי די ירושה. ווייל א זון שטייט צו במקום דער טאטע סיי לגבי יעוד, right? מ'רעדט דארט וועגן א שפחה עברית, עבריה, א שפחה עבריה, ווער קען מייעד זיין? סתם אזוי ווען מ'גייט מקדש זיין א פרוי דארף מען געבן געלט, אויב א טאטע האט געקויפט א שפחה, ער וויל חתונה האבן מיט איר, קען ער נוצן די געלט וואס ער האט געצאלט פאר איר, דאס איז איר קידושין, ער דארף איר נישט געבן נאכאמאל קידושין. דער זון קען קומען און אויך מקדש זיין מיט די טאטע'ס געלט, even though ער געבט גארנישט קען ער אויך מקדש זיין. קען מקדש זיין מיט ביאה, מ'דארף נישט קיין געלט. איך וויל אבער ארויסברענגען א point אז א זון קומט במקום אביו, ס'נישט קיין מ'רעדט נישט וועגן הלכות קידושין דא, מ'רעדט ארויס די point אז די זון קומט במקום אביו, מ'זעט אז א זון קומט במקום אביו, now מ'זעט אבער נישט אז א טאטע קומט any פלאץ פאר א זון, so ממילא האבן מיר א מקור אז די closest איז א זון פאר א טאטע. פרעגט די גמרא מה ראית לרבות את הבן, פארוואס זאגסטו אז א זון קומט פאר א טאטע פאר א ברודער, ולהוציא את האחין you're pushing the brother and the father to the side, אפשר זאל מען זאגן אז א ברודער קומט פאר א טאטע און אויך פאר א זון? זאגט די גמרא, מרבה אני את הבן איך בין מרבה די זון שכן קם תחת אביו לידו, ער קומט פאר ביי אמה עבריה קומט ער פריער, איינער קויפט אמה עבריה, ער וויל איר מקדש זיין דארף ער נישט געבן נאכאמאל קיין געלט נאר קען איר קונה זיין מיט די געלט פון די וואס די טאטע האט געגעבן, און ס'ארבעט אפילו פאר די זון, ביי א ברודער און זיכער צו any אנדערע מענטש גייט עס נישט ארבעטן דארף ער געבן נאכאמאל געלט דארף ער געבן פרישע געלט. נאר ביי די זון זעט מען נאך א זאך לגבי שדה אחוזה, א זון קען קומען אנשטאטס די טאטע לגבי א שדה אחוזה, אז איינער איז מקדיש א שדה אחוזה, די גבאי פארקויפט עס פאר די זון, ס'גייט צוריק צו אים אין יובל. טאמער האט עס פארקויפט פאר די ברודער or anybody else, גייט עס נישט צוריק צו יובל צו דעם מקדיש, נאר ס'גייט צוטיילט ווערן צו די כהנים. היות לגבי די צוויי ענינים שטייט א זון במקום אביו מער ווי anybody else, מער ווי די זון, ממילא קומט ער פאר די ברודער במקום ירושה. פרעגט די גמרא, אדרבה איך וועל דיך ווייזן א point וואס די ברודער איז זייער שטארק וואס nobody else קומט צו, מרבה אני את האח מרבה זיין א ברודער ווייל ער קומט פאר א זון פאר א טאטע שכן קם תחת אביו ליבם, ער קען מייבם זיין א זון קען נישט מייבם זיין זיין מאמע. זאגט די גמרא, again, ווען איז דא די פאל פון יבום? כלום יש יבום ס'איז נאר דא יבום, אלא במקום שאין בן, נאר ווען ס'איז נישטא קיין זון, הא במקום שיש בן, ווען ס'איז יא דא א זון, אין יבום איז נישטא קיין יבום, זעסטו ווייטער אז א זון איז שטערקער אפילו פון א ברודערס, ווייל ער פטר'ט זיין מאמע פון יבום. זאגט די גמרא, okay, so זאגסטו מיך טעמא, די whole reason איז דאיכא האי פירכא, משמע פון די תנא, די גאנצע reason פארוואס א זון איז שטערקער פון א ברודער, איז נאר וועגן די פירכא פון כלום יש יבום אלא במקום שאין בן. הא לאו הכי, but ווען דו האסט נישט די אפפרעג, הוה אמינא וואלט איך געהאט א הוה אמינא צו זאגן אז אח עדיף, א ברודער קומט פאר, היות עס קומט ערשט צו יבום איז ער שטערקער. אבער לכאורה פארוואס דארפסטו צוקומען צו די פירכא? תיפוק ליה איך וועל דיך ווייזן אז זון איז שטערקער פאר איין reason אליינס, דהכי תרתי, דער זון האט צוויי זאכן, קט עמוד א', דער זון האט צוויי זאכן, סיי האט יעוד, סיי האט שדה אחוזה. והכא דער ברודער חדא האט נאר איין זאך, why דארף מען צוקומען צו די פירכא אז כלום יש יבום אלא במקום שאין בן? זאגט די גמרא שדה אחוזה גופא, די שדה אחוזה אליינס, די דין פון שדה אחוזה, אז א זון שטייט אנשטאטס זיין טאטע און נישט נישט די ברודער, מהאי טעמא הוא דקא קיימא ליה לתנא. דער תנא האט עס נאר געוואוסט וועגן דעם, ווייל כלום יש יבום אלא במקום שאין בן, אבער במקום שיש בן אין יבום, ווען נישט דאס וואלט איך נישט געוואוסט אז די זון קומט אנשטאטס די טאטע לגבי שדה אחוזה און נישט די ברודער. אין other words, אזוי ווי ביי אונזערע סוגיא, אונז זענען משתדל צו טרעפן ווער איז די closest קרוב, דער זון אדער דער ברודער. וויאזוי איז שייך צו זאגן ביי יבום שטערקער א טאטע פון א זון? ווייל א טאטע איז בכלל נישט נוגע. שטערקער מיינט he comes first he comes second. יבום איז אבער די איינציגסטע זאך נאר ביי א ברודער. עס איז נישט אן ענין פון שטערקער און שוואכער. ביי אים איז איך זעה א exclusive right נאר פאר די ברודער and nobody else. נישט דער טאטע און נישט די זון. so אפשר זאל אזוי ווי דו זעסט ווען ס'קומט צו certain זאכן איז דער ברודער שטערקער ווי anybody else. ער האט א exclusive זאך וואס nobody else האט. קען זיין לגבי ירושה זאל ער אויך זיין דער ערשטער. so אזוי ווי ביי אונזערע סוגיא מען try ט דא מברר צו זיין ווער דער closest קרוב דער זון אדער דער ברודער. די זעלבע זאך אין מסכת ערכין ביי שדה אחוזה איז דא די זעלבע ספק ווער דער closest א זון אדער א ברודער און מען נוצט דארטן נאר מיט די צוויי זאכן די פאקט אז ס'דא יעוד לטובת הבן און יבום. לטובת די ברודער. אויב אזוי, אן דער תירוץ פון לגבי יבום אז אפילו מיט יבום איז דער זון שטערקער באמת, ווייל במקום בן אין יבום וואלט געווען one against one, וואלסטו געהאט א פראבלעם סיי בשדה אחוזה און סיי ביי ירושה. אבער היות אונז האבן די תירוץ כלום יש יבום נאר במקום שאין בן, טאמער איז דא א זון און נישטא קיין יבום, קומט אויס די זון איז שטערקער, איז קלאר אז סיי ביי ירושה און סיי בשדה אחוזה איז די בן, די זון, די closest מער ווי anybody else. On that note, a wonderful evening, מ'זאל זיך פרייען איינער ביים צווייטן מתוך שמחה, געזונטערהייט.